Rohingya zati, añára Arkan decor basi. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja Robiul Awwalor 26 tarík, 1446, 29 tarík Septembor 2024, onorar muúntu házir óiyi. Koumor bútore tará tará hotá ókkol soler. Koumore ehóno óde óde sindi háwa bella sar. Misá hásá añár koumor misá hotár kompidícon zodi honó duniyar modde dedde óile, Rohingya koumore kompidíconor modde hárai honikiye no faribó. Edún misá hotá zane. Misá hotá hoite hoite te uggwá insán de yián, te uggwá musolman de yián, te hóra fele sáf gorí. Misá hotá hínor uore dori táke, misá hotá hínore hoiyaré, hók hotá hoiyaré, ek kinare gorí fele tará. Tóile ze koumor mani usul uddá misá hotá ói giyé goi, ze koumor hákikot uddá misá hotár uore ói giyé goi, hé koumor uore Allar laánot no né? Hé? Ói Rohingya ókkol, hé koumor uore Allar laánot, ar kissú nái eçé. Mane, kiyólla tuáñra bazi ókkol engori misá hotá hoiyaré, engori koumore hóiran goródde? Tóile aijja añí dui partor modde hotá hoiyum. Foila cúrur part óibo de íba ARU-r part. Dusára part óibo de íba Arkan Salvation Army-r part íba. Onora bekkúne gor hóz gorí fúniba. Zere no foóñsere ere foóñsai diba, ze tará no fúnere tarare fúnai diba, ze tará no zanere tarare zanai diba, zedún maincóre misá hotá hoiyaré tará sindi hábar, híin ekkána gorí gúmottú seton ói fare fán, híinor ekkána gorí onora zanai diba. Foila lombor, uggwá Rohingya koumor generation, noya youth, íbar diyan ekkán video faiyé, ere bútore uggwá video 5 minit 25 second. ARU-re reform goríballa hoiyé íbaye. Añí ARU-re reform goríballa hoóidde Mistar Rezauddin sáb, ze cómot de temporary DG boniyaré koumor muúntu aiccé, híyalotí añí ARU-re reform goríballa hoóidde íba, añí Háfez Solimullah. ARU-r bútottu kissú manúic, ziíne ARU-r namor uore besakina gorér, ARU-r nam loiyaré solér, ARU-r baháduri dahár, híin manúic híinore ARU-ttú baikot goríballa hoiyé añí. Zeén niki añí gasór fata zara man zari felaito hoiyé ekkuare. Eéno hoiyé, here kissú bandor ókkol boóri híinore onora cáñço, eéno hoiyé. Tóile uggwá Rohingya fuaye zibá hotá hoór, fua íba hontú hoór yián to hoói no farir, tar namó no de, tar edresó no de. Tóile lekin hotá hoiyé de yiánor modde añí igiri. Fua íbar hotát añí igiri, nize húd añí igiri. Yiánor modde fua íbaye zin hotá hoiyé, hín bekkún koumor faida óiballa hoiyé, koumottú laf de híyan hoiyé, koumottú gorá foribó de híyan hoiyé. Hétolla fua íbare añí salute goillám. Hé, héndilla noya generation ókkol añárattú mumikká uçíyaré aá foribó. Hé, walekin onora zedún maincé advice ókkol diba, onora zedún maincé ARU-re reform goríbar hotá hoiba, onorar address, thíkana, decór hon thíkana, ehón honnánot táko, e thíkana diyaré aiba. Kiyá hoilé añárattún tuáñrar loi hotá hoibálla, ARU-r zimmadar ókkolottún tuáñrar loi hotá hoibálla ekká cúndor fán. Honnán de? Tóile añí hoiyúm de añár Rohingya generation fua íbare, kiyá biyé nam no de tolla, añí tar nam dóri no farir. Mane, añí yián hoiyúm de, ARU-r DG Mistar Rezauddin sáb, híbare YCA DG zagar modde fit goijjé de, híba honó yíanor modde fit óiballa saiyé de no. Ziín añí zani, híin hákikot age yó ainní, ehóno anir, hailló aniyum añí. Tóile íbattún ARU DG hoó de yián bicóddo loi giyé de yián aññí hoi fari. Íba yián bic hísabe estemal gorédde. Honó zagar modde biyaramor ekkán gorí bicó háa foré. Biyaram gom goríballa. Héndilla íba ARU DG yián bic hísabe átor modde dóri roiyé de yián hoi fari ki? Kiyá hoilé, ARU-r bútore oddúr kabiliyoti nái, ziyán táa foittó. ARU hoó de íba aññí Rohingyar hókumot en hoilam, 2012 Junor 3 tarikor baade lóti. ARU boinné de 2011-r mazé. Mane, tóile ARU re Rohingyar hókumot kiyá hoiyé hoilé, ARU hoó de íba 57 country ye muúntu boiyaré ujudor mazé ainné. ARU hoó de íba OIC r compound or bútore boiyaré duniyair muúntu reform óiye, hétolla íbaré aññí Rohingyar hókumot hoi. Lekin íbaré hókumot hísabe estemal. Añárar siyasotdan, aññí nam no dórir, añárar siyasotdan zetará íbaré fund diyé, hétara dó íbar muhálef ói giyé. Kiyá? Híbaré jagir hísabe estemal gorí no fare, hétolla hétara dó íbar ki ói giyé? Muhálef ói giyé. Tóile aññí Háfez Solimullah, tuáñrar hádem, aziya 12.5 bosór aññí tuáñrar hédmot goijjí. Tuáñrare ekkán ekkán ciz yián dahái diyí de, tuáñrattú moidanolla ki laibo, ettefakiyatolla ki laibo, ARU re muúmikká loi zaibálla ki laibo, ín bekkún dahái diba lage. Walekin híinore honíke kobul no goré, ehónor zomanar modde kissú maincé kobul gorér. 12 bosór, 12.5 bosór baade íba kobul gorér. Tóile aññí nize húde añár aziz, añár cóñço báiyor dóil, Mistar Tunkin, ne Salim, inor namor uore hétab goijjílam, ARU r mazé tará ki goríballa? Ham goríballa. Há, ehón aññí zeddúr zani ér bútore Mistar Salim, ne Salim, Tunkin, Rezauddin, tará uggúa platform or mazé asé, mogor ARU r bútore asé né nái, híyan mukammel aijjó ki no, sam no, mogor tará mil asé de híyan aññí hoi fari. Tará hotár uore mil asé, tarár hádof ekkán, tarár main road uggúa, híyan aññí hoi fari. Walekin aññí yián hoitó saiyum de onoráre, onorá zetará ARU re reform goré ókkol asó, onorá bekkúne ARU r modde ham goró, ére budget laibo, lekin budget laibo diba, budget anoiya tána foribo, hámoke tána foribo. Tóile ARU re ar noya generation Rohingya youth íba hoiyé de, íba family register tái no faribo, Rohingya register ówa foribo. Very nice. Tuáñr hotá yiánore aññí sáñt dilam. Íba hon aiyó tuáñra ARU re Rohingya nam mazé register goríballa, honno honno aibá de aiyaré, híbare Rezauddin loi udda miliyaré OIC ttú udda ejazot loi, híbare onorá Rohingyar nam mazé reform goró goi. Híyan mazé aññí sáñt diyum, aññí Háfez Solimullah cóte cót sáñt diba lagi bái. Kiyá hoilé, híba koumor nam mazé ówa foribo hoiyé de híyanot. Tóile híyanore aññí abar arekkána gorí buzá gorí hoi. ARU re Daktor Wakaruddine family nam mazé register goijjé, aññíyo hoiyí, tuñíyo hoór, aró zone hoiyé, bekkúne hoiyé. Lekin yar baade íbare OIC ye íbare support kiyá gorér, sáñt der. Hér hámaka kissú asé. Hér hámaka kissú asé. Aññí bútore fura no zaniyaré hoiyí de hotá yián, tuñíyo no zaniyaré hoódde hén lager, ar muúntu zetará hoibó tará no zani hoibó hén lager. Tóile ARU re reform goríballa. Mane, tóile hámaka ekkán dec no laibo ziya, íba honó gurufat, honó moidanot, honó hotelot boiyaré ARU re reform gorí no faribó. Kiyá? 57 country íbare ujudot gorí diyé de uggúa ARU, íba hókumot. Tóile honó decót íbar zimmadari lowa foribó. Ar zedún Rohingyar activity ókkol asé, híinore bekkúnore híyanor mazé házir gora foribó. Zedún siyasotdan asé, activity asé, ARU re zetará highlight goríballa sar, ítarattú híyanor mazé házir ówa foribó. Hére Congress meeting ówa foruk, oinno oinno meeting ówa foruk, zin ar Rohingya fua híbaye daháiye, híin bekkún gora foribó. Goríballa ekkán decótti zimmadari lowa foribó. Híba hone Rezauddine gosái dibo de no. Rezauddinore zendilla Owaisi aní boa gorai diyé, Rezauddinor to ehón power nai. Kiyá? Rezauddinor nizor zuban asé, añárar asé, fuaibá video mazé diyé zuban yián. One? Tóile Rezauddine manúic íba aníbo de no. Híba aníbo de Ruáingaye, kobul goríbo de Owaisiye. Mane, híbar bútore hoddúr kabiliyot asé, hoddúr Ruáingar dorot asé, hoddúr híbar dara ham óibo, híyanor research hone goríbo? Owaisiye goríbo. Aníbo de hone manúic? Ruáingaye aníbo de. Tóile aní do. Tóile aññí aziya Rezauddin DG boinné lóti, noya youth ókkol, noya generation ókkol, ARU mazé aníballa, anáiballa, bicí bicí awaz ókkol di Rezauddine bicí bicí fuain ókkol ainné héçe bútore. Takriban 30, 35 zon fuain ainné. Mogor héçe ham no goré fuain ine. Kiyá? Héçe fuicá nai, mal nai. Mal sára héçe honikka ham no goré. Héçe kissú fuain de ham goillé yó, beci cómot fuain de ham no goré héçe. Yar age hoilam, tóile mazé 500 600 manúic ARU mazé ham gorér de hoilam aññí. Rezauddine ham gorér, bo mojbur. Hoilam duwa. Mazé mazé bicí hábala foré nizor mojburilla. Héndilla mojburir sáte gorér de íba. Kiyá? Íba nizor uggwá businessman íba. Íba uggwá nize businessman, Amerikar businessman. Ente Bangladecor businessman to no, íba Bormar businessman no. Íba Amerikar modde uggwá business goré de manúic. Íba nizor capacity loi sole de manúic. Íba de yián bicí din, in dase besa kina goré ekkolor ham. Mane, tóile añárar koumor bútore besa kina gorí no faribó de yián dekí aró ARU mazé ki no gorér? Ham no gorér. Ke ARU r bútore boi aré Ruáingare besa kina gorí faribó de yián no dekér. Há, ARU r membar ókkole besa kina gorér, te zin sine inor muúntu besa kina gorí féler. Lekin ARU r DG ó diba ye ARU r boi aré Ruáingare besa kina gorí no faribó, Ruáingar loi híra-fíri gorí no faribó, dukai gorí no faribó. Hétolla héçe ARU mazé hissá loibálla añárar zin siyasotdan ókkol asé, zin añárar khelari ókkol asé. Ke añár koume hono halotor mazé lidar lon no fa. Khelari lob faiyé de, siyasotdan lob faiyé de, híra-fíri lob faiyé de, duka lob faiyé de. Hétolla añár koumor bútore lidar nai. Aijjó Ruáingar maa ókkole lidar biyai no fare. Hétolla lidar lon no fa, siyasotdan lob faiyé en hoi de aññí. Mane, tóile aññí ze báiye, ze fua báiye ARU re reform goríballa awaz diyó, aiyó. Aññí tuáñr uore tíaiyum, ARU reform goró goi. Yar baade Doktor Taher Bengali London ot eçe accíl, Saudi Arob mazé zibiya dibálla accíl de bóle. Héte ARU re mager, bát mage fa mager, hoóde ARU añáre gosái do na. Kiyá? Ó de GRC r bóle ARU mazé ekkán zaga loi, e zaga yíanor mazé de ze lalcit faiyé, ze miça faiyé, kiyá? ARU re besa kina gorí aré GRC dase foicá hamaiyé de. Híyan to de Doktor Taher dikké. Mane, hétolla, héte ARU re bát mage mager. Mane, hétolla ARU re besa kina gorí hodún asé, ARU re Ruáingar hókumot hísabe saloiya hodún asé. Héçe bútore aññí Mastor Rezauddinore ARU re hókumot hísabe salaibálla tamanna loi duñredde yían aññí dekkí, hétolla aññí hár woktor mazé Rezauddinore sáñt diyí aññí. Mane, kiyá? Aññí Rezauddinore yían hoiyí, hana mazé fús-fúsai hoiyí de no. All duniyair mazé declare gorí ar hoiyí de, tuáñra budget lo. 57 country re buzái ar budget lo tuáñra. Uggwá bakaida 20-50 maincóre hom se hom rateb diya foribó. 20-50 maincóre salary diya foribó monthly. Mogor yían íba gorí no farer, kiyá no farer de? ARU beci norom, beci komzur. Tuñí zendilla hoiyó 500 tuni, 500 tunir mazé tuni bekkún bodoli fela foribó. Toi baade ARU strong óibo de. Mane, tóile ARU strong goríbolla tuni hín bodola foille. Aiyó na endilla bála bála qualified ola ókkol. Aiyó. PRU re reform gorá goi. Mane, Rezauddin ó aibó, añí ó aiccúm, héndilla zedún PRU re reform ola sór, bekkún aibó, aiyó, tuñí aiyó. Tóile PRU re Rezauddine CBD re rakí diyé de no, kobza goijjé de no, ar híbar family registry goijjé de no, bomojbur ziyán gorá foijjé yían goijjé, híyar baade yó YCA sáñte de bútore kissú asé de yían tuáñtte buzá foribó. Tóile añí PRU sombonde zedún maincé reform goríbolla sór, añí onora bekkúnore dawot di, onora PRU r zimmadar ókkol loi contact goríyore, PRU re reform goríbolla honó decóre manai tanaiyore, honó decór mazé ekkán zimmadari loiyore, PRU r uggúa meeting goráiballa, Congress meeting goráiballa, ziín gorá foribó ín goráiballa tuáñra kobul gorái faro né só, onora bekkúne híyanor mazé sáñt diyore ham yían goríba buli acá gorí. Ehón añí dusára part, Arkan Salvation Army. Tóile Arkan Salvation Army ehón hotá cúru goríyum. Zibá Ataullah Dahait. Ataullah Dahait dictator, ite cúoror fua, gadar fua, besomoc maincór fua ite. Hétar, héte zin Ruáinggare dóngco goijjé, Ruáinggare hótom goijjé. Hétare zedún maincé sáñt der. Busidongor, Mondur, fura Arkanor. Tuáñrar matár modde Allaye honó faihána fit gorí diyé no uçáir. Hé. Onora só na? Mog Bormaye lorai goijjé, hoçé goijjé? Ruáinggar fiçor uore goijjé de. Mog Bormaye lorai hoçé goijjé de? Aikkafot, Mondu, Busidong. Ziínor modde Ruáingga bicí asé zaga híinot. Tóile oinno oinno zagar modde lorai no, guli yuddo no soler. Mog farar modde Mog bekkún táki giyé goi. Ruáingga fara ziín asé, híinore hótom goijjé de na. Mondur doine uttore, Busidongor fuke fosime, doine uttore, ín gorí félai de na. Mane, kiyá? Ruáingga hótom gorá foredde. Híyar baade Ataullaye hoódde, añáráre Bormaye zulum no goré, 13 minit 26 sekend, barbar añí hawala di. Añí misá hotá hoiyar hawala di de no. Ataullar zuban 13 minit 26 sekend yián. Mane, añáráre Bormaye zulum no goré, Moge zulum goijjé de. Tóile Bormaye zulum no goré, Moge zulum goijjé, yiánor modde añí right, tuáñr uore asé. Lekin Moge zulum goríbolla power hoçé faiyé? Moge, Mogor fuain zodi hókumotor mazé cóte 70% zodi hókumotor mazé zaga faiyé de óile, añára 30% to no fai kiyá? Ataullare hoóidde. Ó Ataullar najaiz aulad ókkol, tuáñra zin Ataullare baf banaiyare, tuáñrar maa ókkolore neka sára zena gorabor, ítarare hoóidde. Tuáñrar bafore hotá ín foóñsai do, tuáñrar bafe añár hotá fúne foittó din. Ekkán kilibore 10 bar do fúnete, tuáñrar bafe. Mane, tuáñrar bafore foóñsai do hotá ín. Tuáñrar maare, tuáñrar bafor nekat táiyore taré de zena gorabor de ínore hoóidde. Hétalla misá gaba diyore, misá abas niyalor de ínore hoóidde. Mane, Arkan furai giyé goi, Busidong furai giyé goi, Mondu furai giyé goi. Arkanor mazé Ruáinggar namot dóli no fare. Yar baade Borma government, ze Ataulla Borma governmentor bukor mazé neçi roiyé, Borma governmentor buk gorom goráiye. Héte aijjó foijjonto Ruáinggare Bormar asasi koum buli hoi kobul no goré, Taigonja buli hoi kobul no goré. Mane, híyar baade yó Ataulla gaba dedde, añárare Borma governmente zulum no goré. Tóile Ataullar duwa hotá di félai nai, 1 minit 50 sekend onora fúno. Bekkúne át tuli ore dua goró, yián dua goró de, ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr commander ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi tará ham gorédde óile, ya Allah, onora bekkún yiánor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyóre, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felok. Añár niki kiyadiyin asé, ókkol asé, amir asé, commander ókkol asé, Allaye añáráre hálak gorí felok. Ar añárar zagar mazé uggúa hók jomat aiyóre korib wokti, korib woktor mazé tíya gorók, taáke muúmikká 35 bosór zendilla niki zaya óiye, héndilla zaya no ók. Bekkúne Allahumma amin en hoó. Allahumma amin. Zobanottú ekkán onora añára dillán kúci óiye de endilla hotá hoiba tók, raite dine bekkún onora zodi fisé fori giyé de óile, ahér ki óibo de notija? Thík asé, notija zai, notija ki óibo de? ARSA furai felaitó sóddiri, ARSA furaiyóre ki óibo de? Al Yakin furaiyóre ki óibo de? ARSA furon mani Rohingya koum furai zongói. ARSA furon mani Rohingya koum miti zongói. Yián mone raikkó onora, hánor mazé fúnilo, hánor mazé golailo, demagor mazé bogorailo. Yián mone óile pakka gorí gorí onora yián zehénor mazé bogorailo. ARSA zodi furai giyé de óile, onoralla buli gorí boro boro Welcome to Arakan Supporter. Yián mazé Ataullaye ki hoiyé de tolla, Allaye Ataullare hálak gorí deháiye tar dua hísabe. Yete hálakor mazé, ín Allar gozobor mazé te mubtala hon. Mane, tóile ar uggwá manúic, Abdur Rahman, bolod fara táito, Melayar zomanar mazé Melayar fuare Rohingyare ruzana goijjíl, Borma olar hók bisi felail de, ínolla dóriyare hókumote saza di sobor goráil, ya ehón eçé asé Saudi Arabot. Íbar zubane ki hoór fúno. E fuain de kélar de hín, ehón ítarattú zin zinis asé, hín Amerikattú de nái. Buijjó né? Tuáñra no dekó de, buijjó dehá zar de nái. Etolla banaiyé fuain de kélar de hín, ehón ítarattú zin zinis asé, hín Amerikattú de nái. Buijjó né? Tuáñra no dekó de, buijjó dehá zar de nái. Etolla kiyólla hín loi añárattú moza gorá foré. Ze, ehón ítarattú zin zinis asé, hín Amerikattú de nái. Buijjó né? Tuáñra no dekó de, buijjó. Ataullattún hátiyar asé de hín Amerikattú de nái buli hoó de fúniso tuáñra. Duiyan giya di beçar añí. Tóile onora fúnile buzí faribá. Ere hottóttor cóitan ókkol Ataullar fuare boi roiyé, Ataullare sáñt der. Manúic íbar fotó di beçar, manúic íbar awasó di beçar. Mane, tóile íba Mokka Córifot táke, Saudi Arabot, yar age Rohingyare besa, Rohingyar hók besa kena gorí háiyare zolil ói, sobor óil, ya aiccé abar, aiyar óde óde Borma óiye kemate kema loi ar íba táke. Tóile íba buró óiye goi de manúic. Íba elómdar óiye, dhaktori yó goré bóle, dhaktori bóle kissú bana asé ene bóle de. Tóile íba ye nizor gaar uttor dóri no dóno sine Amerikar di dóna egót de. Ataullar di hátiyar asé de hín. Héndilla gorí aré Rohingyar maid loi aré kélai de, main bodolile de. Etolla añí onorare yián hoiyum de. Arkan Salvation Army ttún, Al Yaqinottún beci beci manúic ókkol niyoli giyé goi. Ín añí hoi fari bála bála, zetará buzé, zetará nizore nize Allar sázattí basaibálla sar, Allar sázattí basaibálla sar, manúic ín niyoli giyé goi kiyá? Héçe kissú nái. Háli badam. Ataullar bútore kissú nái. Ete bana zenar bazar gorom goijjé, Rohingyare kotole am gora cíkai diba. E Ataullah. Rohingyar bála bála fuain, bála bála manúic kotol gorí gorí gadhar mazé félai diyé, oçé félai diyé, oçé en goijjé, ín Ataullah íba. Hiyar baade tuáñra ze fuain nine, ze manúic nine, Ataullah lorai gorer, Busidongor mazé, Mokbilor mazé, en goijjé, hen goijjé. Ó najaiz, bafor najaiz aulad ókkol. Honnanot goijjé de, há? Ó Rohingyare dóri loi zai, mari féler, tiya gunari lor, yián thík asé tar. Bad baki Mogor uggwá masi maisi de dehái do sai. Ói, Rohingyar najaiz fuain ókkol, zine nizor mare neka sára Ataullare gosai diyo, nizor boinore, nizor ziyore, nizor boinore, ar zedún galali, banauti galali Rohingya ókkole gore, ín bekkún Arkan Salvation Armyr manúic, Al Yaqinor manúic, ítara bekkún banai banai galali gore de, ze kisimor galali asé. Uggwá fua, ede Boddilor. Etar nanar far óiye de há Surata. Añí namo zani. Añí incállah Allar toufik loi tare dóriyum, no dóriyum de no. Walekin, fua íba ye zin añár cánor mazé hodún hotá hoiye. Fua íba añár din ar ebbe homot 10 lóti 15 bosór cúñço óibo. Ete añár uore zin elzam lagaiye, hín añár zomanar manúic, Añár fuare fonná foijjé de manúic. Zine añáre bacfoni loi di dikké, tará añár uore fit gorí faribó de, kiyá, iyá, iyó tará fit gorí hoóñtte faribó de, zodi óiye de óile. Banai óiye de óile, cíciya fit no óibo. Iyá fua ibáye ziyán kilip lamaiye, kilip yián atte asé. Allaye taré añí fúna faiyum yián. Taré tíya goráiyore fúnaiyum de añí yián. Híte añáre no siní de aijjó. Hé tar maye taré hálali zonom loiye né, ki tar bafor ata hoót tulói ar zonor ata goráiyore zonom loiye, híyan uddúa saiyum añí taré. Mane, tóile de yián taijje de yián de hoiyaré basi faribó yián taijje, tar nam só, tar bafor nam só aiyé goi, mogor añí taré zinda dóribolla kucíc gorí bái. Kiyá? Hé taré, tar bafe héndilla gorí estemal goijjé, tar bafe te hén goijjé, noóile tar ma añár uore acek accíl kiyá? Añí hái cúrata banna buzí duwa. Hé tar mar nanara gór ziyán diya, ziyán diya añára añçi eré zaitam. Dóile tar maye añáre dikké, tar ma añár uore acek accíl loibo. Mane? Noóile ete hotá iín keéngorí hoiló? Hé tar mare, hé tar bafe tarare keraya di diyére soille, noóile tar bafe tar bafor gán keraya di di, héndilla sole de te hoi fare. Te héndilla hodún hotá koumor muúntun aní diyé. Mane, yar baade areggúa Boddilor Fadonsor falla, híya gua ete hore naijjal sur goijjé mal gor. Iín ki hoó? Háfez Solim óde ibá ainor dóil caffaf. Dak sára, incállah. Dak sára. Háfez Solimor uore dak lagaibólla ziíne sór. Foóila nizor gerewanor mazé bafo só. Nizor añçór tole holla gala di bafiba. Háfez Solim hondilla, endilla ekkán honodin hórkot nogoré, endilla ekkán dak nolaga gaar modé. Háfez Solimor gaar modé fit gorí faribó de endilla. Kiyá? Yián Allaye basaiyé de añáre. Mane, hono kisimor burair modé, hono kisimor zenar modé, hono kisimor luwator modé Allaye añáre no basa. Tóile fua ibáye ziín hotá hoiyé, héte luwatop goijjé de, héte ziín goijjé, héte ziín goré, taré goré dir maincé, hínte koumor muúntu ainné duwa. Kiyá tar diyanor adot asé, المرء يقيس على نفسه. Ibá óilde Arobi koul, المرء يقيس على نفسه, ada suronir monot gutguti. Tóile iín hone goré de, iín ARSA ola goré de. Tui híin gorí aré, ete añáre siné hoiyé, sinile uçá tor maar foriso di ai, tor bafor foriso di ai, tor bóinaindor foriso di ai, tor zíaindor foriso di ai, tui beça hottór saiyé nái. Hén no né? Tóiye na tui añáre sinór diyanor ki óibo de? Toi etolla, ettór misá hotá hoiyaré, koumoré gumra goríballa. Kiyólla engorór e ARSA ola ókkol, e ARSAr najaiz aulad ókkol, Ataullar najaiz fuain ókkol. Hé? Kiyólla engorór de? Arkanor zominor mazé Borma government adde Moge lorai goijjé hoçé, Ruáingga ziyanot, ziyanot asé iyanot. Iín bakaida special plan program loiyaré Ruáinggare keéngorí Arkanor zominottú hótom goríbo de, híyan loi goijjé de. One, tóile yá Ruáinggar bacá ekko dó nái ere. One, Mondur uttore farar modé, tuta muta farar modé tái giyé goi, Mondur di tái giyé goi, Mondur doine tuta muta tái giyé, Mondur busi dóngor uore nise kissú kissú tái giyé goi, iín asé diya. One, here yó ode ode Ruáinggaye tabbegiri gorér. Mogor tabbegiri gorér dui asé. Borma governmentor tabbegiri gorér dui asé. Kiyá? Arkan Salvation Army buli hoiyaré, zin Arkanor bútore fuain ókkol dalali gorér, híine tuctac goillé ode ode Moge aiyé unore mare. Ó najaizor fuain ókkol, ó Ataulla, tor bafe tore sóiyi zonom no de dói niki? Eé? Tor nuktar modé homi asé de yián tui sabit goródde né? One? Kiyólla tui Arkanor zomin háli gorái baade ehón uddúa asé de manúicor ga, feçor sam feçot bazi giyé goi, feçor sam feçot bazi giyé goi, háito nai, loito nai. Híinore besa kina gorí hádde manúic asé, híinore maradde manúic asé, íba óilde Ataulla. Mane, zetará onora zidún maincé thiañ tuilló Ruáinggar namor mazé, Ruáinggar namor mazé Busidong olalla, Mondu olalla zin thiañ tuilló, onora hók hísabe adai gorí do. Hín kofonor foicá hoódde tuáñra, murda, murda. Zetará háiba, hín murdar foicá háiba de. Here Háfez Solimore misá banaibálla honigottí kudurot nái. Kiyá? Háfez Solimor report zin fa, hín cofaf gorí aní dibo de. Hono maikolal asó? Kiyá? Zibáye hoiyé, híbar awaz asé añárar eçé. Háfez Solime banaiyaré, hono kiyór uore, hono molor uore, hono awamor uore, hono mastoror uore, hono hotá ín fit no goré. Háfez Solimor hañsé report foóñsa foré. Hondi foóñsi yián ati toré hoó no forer. Toré ki hoó forer? Etolla hoóidde, Háfez Solimoré tui endilla hoiyé de, tolla añí endilla hoiyí de, en hoilé, yián tuáñr golar modde fáñci uçíbo de. Háfez Solimor golar no, etolla hoóidde moloi sáb, onorare mana gora zar. Háfez Solimore estemal goríballa kucíc no goríba. Háfez Solime bakaida especial report loi fele, report loiyaré baade zana de. Yián onora hoi faro. Mondu Busidong mazé endilla manúic asé de, 5 din, 7 din, 10 din, wacca. Ó Rohingya ókkol, onora zar zar egana gucíre tete do, zar zar hoijjare tete do. One, lekin añárar fiçar do tara hát den hoiyé añí. Héçe bútore Ataullar maincé zine zulum gorer, inore onora ze zindi faro indi rukibálla kucíc goró. Ataullar zin dalal ókkol Ataullah itiya goráiye. Ataullar namor mazé zine kilip ókkol lamar. Busidong, ó najaizor fua najaiz. Tui tor mattú fusá loiyé ze, tor bafe tore sóiyi zonom diye né, ki tor maye ar zonti loiye? Kiyólla hoódde? Ataullah lorai hon mikká no goré. Hé, te lorai goijjé, tar bafor dine bóle lorai goijjé de te. 40-50 maiyafuaindor hayat borbad di félaiye, mustakbal borbad di félaiye, héte lorai yián goijjé de, thík. Héçe bútore tuáñrar maa boin ain, tuáñrar zi ain, bani ain, beçi ain, lagai diyaré zin gorábor lorai, hín goródde te Arkan no goré lorai. Hétolla misá hañsá banaiyaré, koumor muúntu hoilé, tuáñra najaiz bafor najaiz fuain de yiánor sabut óibo de. Here, Háfez Solimore nuksan gorí no faribá kiyá? Háfez Solime misá hotá no hoó. Mane, zin hók hotá mater, hétarare nuksan gorí no faribá. Tuáñre tui nuksan gorí faribá de. Zetará Rohingyar namor mazé thiañ tuliyaré, Rohingyar no diyaré zetará hár, étara nizor fuaindóre, nizor biçi fuaindóre, oin hábar de, jahannamor oin hábar de, one kofon hábar de, murdar gusto hábar de, ze manúcor gusto fañs fucú eddo no hár, ciyale kuñre eddo no hár, hín hétara hár de kiyá, hétarar namor mazé thiañ tuli, zetará sóiyi motabe no foóñsa, hétarar uore Allar lanot. Allar lanot en hoidde. Ar kissú no. One, tóile tolla Rohingyare besa kina goródde báiyain ókkol. Rohingyare besa kina goródde Rohingya ókkol. Tuáñrare añí Allar wasta di hoidde. Allare dhoro. Háilla binna kiyamotor maçor mazé bekkúnor de hísab diya foribó. Allare dhoro onora. Mane, Rohingya inor hono kina ehón ya nafsi, ya nafsi Rohingya hodin. Ya nafsi, ya nafsi, Rohingya loi honikiye hono ham goijjé de dahá no zar, onora ham gorór buli hoi bahana diyaré, nizore duka dodde ne, Allare duka dodde ne, nauzubillah. Ki nizor koumore duka dodde? Honna nizottú nize fusá loijjó. Etolla tuáñrar awasor mazé hono dom nai, tuáñrar awasor mazé hono hók nai, tuáñrar awasor mazé hono hákikot nai, tuáñrar awasor mazé Allar lanot ar kissú nai. Eddur mazé añí rakír, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.